Салам алейкум. Со Сайдов Хьусен ву, Магомад, Австрия, Вене Ӏаш ву. Австрия Ӏаш ву со, короче. Цхьа чу кхисна видео шер са дац, со Алла та хур, со Ичкери сторонник вац, цӀанца политик ва хира вац, просто цхьацца нах иштта эгӀабина дацар цхьа иштта. Яьккхина видео шераш дацар, Ӏедална ши, цхьа иштта Анзорна тӀехуш къамел дӀа ши. Вуьшта, даггара, со Анзорна тӀехуш вац, жӀал ду, действительно дацар, валиш дацар, цо буьйш пхьармат, нена зударий хьоьбари, йоӀарий хьоьбари, иза поддерживать деш дац, я со деш къамелаш тӀехуш дац, цхьа просто эмоци цхьа аьлла дара, просто нах цхьа къамелаш дац, иштта къамел ду иза. Вуьшта со никогда в жизни Ичкери гина вац, сторонник хила вац, цхьаьнца политик ва хила вац со вообще. Со нейтральный стаг ву со, дацар. Иштта къинтӀера волу долу ду со, церан хьолхиг, Ӏедалиг, массаьрга, гергарчарга, иштта цхьа иштта. Волчунах. Уьш дагахь, короче, хӀума дац, Ичкери юкъахь вац, ма бара сторонник вац цхьанне.